كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара, йиша цхьана марехь висина, цунна ламаз деш вац, марха кхобуш вац. Короче, вочу агӀор лелаш ву и стаг, шиъ бер ду оцу йишин, цуьнга йита мегар ду аьлла. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Уггар хьалха ламаз деш воцуш волу стаг. Иза, в общем, ламаз иза деш вацахь, и стаг кафир ву. Цу тӀехь дуккха а сахьабашийн барт хилла хӀума ду иза. Дукха болу сахьабашийн, цхьаболчара, цхьаболу Ӏеламчу наха асхьабашийн ижмаӀ хилла олий хьахош хӀума ду иза. Хьадисашкахь тӀе нисвеш дерг а, ламаз деш воцуш волу стаг керста хилар ду, массо а хьадисехь а. И керстаналла цига хьадисашкахь дуьйцуш дерг а, тӀаккха дин чуьра аравоккхуш долуш долу керстаналла ду иза. ТӀаккха инкарло еш елахь, кафир ву я, инкарло еш вацахь, ваций я, ледарло дитинехь, ваций я, ледарло еш ву вацахь, иштта вуй ца, вуьшта вуй бохуша. И къамелаш сахьабашна юкъахь хилла дац, уьш тӀаьхьа баьхкина, тӀаьхьа-тӀаьхьа баьхкина Ӏеламчу наха дина ду. Сахьабаша шаьш ламаз деш воцуш, куфралла, уггар чӀогӀа куфралла хеташ дерг ламаз деш воцуш волу стага цхьа а Ӏамал ма яцара, йитча куфралла хеташ ламаз санна. Дуккха а, оцу ламаз деш воцуш стеган хьукам дуьйцуша, вай иза дийцина дуккха а. Цунах дийца шорта къамел ду, цунах Дала шорта сахьабашкара къамелаш ду. Ламаз деш волу стаг керста хилар. ТӀаккха цул тӀаьхьа марха хьалаьцча, марха ламаз деш волуш марха ца кхабахьара, керстаналла дацара иза. Амма цхьаболчара Ӏалам аьлла иза керста, Хьасанул Басрис, цхьацца Ӏеламчу наха марха ца кхабар керстаналла. Делахь чӀогӀа дерг дукхах болу Ӏеламчу наха марха ца кхаьббера аьлла, керста ца хуьлу аьлла, ну, доккха къа ду цунна, марха ца кхабар, Дала тӀедиллина долуш долу. ТӀаккха и ламаз марха а ца хилча, и ламаз марха а ца хилча, оцу стеган кхидӀа хӀун хир ду цуьнан? КхидӀа цуьнан дукха хьолехь цуьнан малар хуьлу, я къанаша озар хуьлу, я зина некъ лелабар хуьлу. КхидӀа оцу ламаз марха оцу стеган ца хилча, хьарам некъ бу-кх цуьнан дӀахьуш берг. ТӀаккха стагга оцу зудчун цӀийнан да вац иза, я берашан да вац иза. Оцу кепара лелаш волу стаг. Ламаз марха а доцуш, цул тӀаьхьа шена мух-муха лелаша, хьарам некъ лелаш лелаш волу стаг. Иза оцу зудчун цӀийнан да вац иза. Название хилар доцург. ТӀаккха и стаг, в общем, ламаз деш вацахь, и зуда цуьнга йита бакъо яц. И стаг динехь вац иштта валахь. Оцунна оцу зудчо, хьайн ламаз дин чу хьо ца вагӀахь, ша хьоьга хьайогӀур яц аьлла, и дине вогӀахь, цунна кхето хьажа цхьа агӀо ян еза стагана. Амма и стаг ламаз деш дине воьрзуш вацахь, и зуда бакъо яц оцу стагига Ӏа иштта иза мел ву. والله تعالى أعلم.